man hti shaloi, ndai hta e daw lahkawng, daw lahkawng hta daw e, daw langai gaw Karai Kasang hte seng ai lam re. Daw langai gaw Karai Kasang hte seng ai lam rawng ai. Rai nna, daw lahkawng hta gaw masha hte seng ai lam rawng ai. Anhte lu e, tara 60. Oi. Lu e, rawng lu ai. Nngai ga hpa la. Ngai hta kaga. Manga gaw, Dai gaw, yu ai shaloi, nambat mali htum na gaw, hpa rai? Karai Kasang shi hte seng ai lam rai nna, laban nhtoi wa du hkra Karai Kasang hte seng ai lam re ai. Dai kaw na, npu de gaw, kadai hte seng ai rai? Sha hpung sa, sha hpung shaw rai, npu nang wa du wa rai, teng wa hte seng ai rai. Dai ni gaw, sha hte seng ai lam. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai lam e yu ai shaloi, shinggyim masha hpe, galoi mung, shi hte shawng, myit shawng tawn na matu, sharawng awng ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hte seng ai lam hpe shawng, shawng tawn tsun ai. Ye. Amung tinang shawng tsun yu, tinang a matu shawng galaw yu ai gaw, shawng tawn tawn ai. Ye. Karai Kasang hte wa na mung dai gaw na. Dai ni anhte mung anhte hkru kasha ni hpe anhte galaw shangun, shanhte hpe anhte galaw shangun yu gaw, ahkyak ai shara kaw tawn nna, anhte ja ja tsun nna, yawng rau rai mai gaw, n tsun ting hpa n ra gaw, dai hte, kata hta lu tsun ai, ma ni e, nanhte nu wa ni hpe mungga lam na di mu, ngu ai, moi shi a nta, shi wa wa shi htai shi goi makau shi kap da ai da. Shi, moi ngai shi kaw action lu na matu sa du ai, shi tsun da ai. Shaloi she, ma ni e nanhte hku yan kaw hpe dai hku hta madat mara a mu ngu ai htum lai nga ai hpe shi mu shaloi shaloi dai mu hti na, dai mu hti na shi wa, hpang e gaw htum lai nga wa kalang lu yang ai. Matu na naw rawng gaw gara, nu wa ni e nanhte mung nanhte hkru kasha ni hpe masin hkum shakawn mu, ngu ai wa, bai mu hti na, dai hta Karai Kasang hpe shi mung, dai shi wa ga ta ai hkum na, nu wa, nu wa ni nanhte mung nanhte hkru kasha ni masin hkum shakawn mu, ngu ai, ga dat da ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw shi hte shawng myit shawng tawn na, lam hpe ra sharawng ai majaw, tara 60 jaw ai lam hta mung, shi hte seng ai hpe shawng tawn ai. Rai nna, masha hte seng ai hpe gaw, jahtum let tawn da ai. Madu Yesu Hkristu sharin ya lu hpyi ga, ndai lam hpe yu ai shaloi mung, Yesu Hkristu a akyu hpyi ga hpe yu ai shaloi mung, shawng taw da ai gaw rai. Karai Kasang hte seng ai lam hpe shawng tsun ai ye. Sumsing mung na hte wa ai, na Karai Kasang hte wa kau ga ye. Na a mungdan du wa lu ga, lamu tam na, na myit dik nga ai hte maren, na nsang myit dik nga ai, ndai yawng lu n rai. Dai ni kaga ni gaw tsun ai la, Yesu sharin ya akyu hpyi ga ya gaw, au masai, hpyi ra masai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw, tsun ai ni, shin ya hpyi hpyi, naw hpyi ra ai. Ndai kaw na pyi anhte hpe ndai rai lu ai shi. Yesu shin ya hpyi hpyi ga hpe, shawng daw, shawng daw na gaw Karai Kasang mung seng ai e. Na a mungdan du wa lu ga, na a hpung shingkang dan hpung nga u ga e. Dai ngu dai hpang kaw na she, kabaw bai sa wa ai. Anhte hta ya ai lusha, anhte hpe jaw ya ai ni hta, hkoi hkum ra gaw, anhte hte seng ai rai na sai e. Myit dum ai e. Jahtum daw de gaw, anhte a lam hpyi na, anhte hte seng ai hpe galaw na, dai majaw ndai lam ni langai hte langai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte a Hkristan hku dinghku hta mi rai rai, dai ni anhte a asak hkrung lam, langai hpe a asak hkrung lam hta mi rai rai, dai ni anhte a nawku hpung hta mi rai rai, dai ni anhte a myu sha ni a lam hta mi rai rai, yawng a shawng e galoi mung anhte galaw ra na gaw, Karai Kasang hte seng ai lam rai nga ai. Karai Kasang hte seng ai lam, ngu ai hta shi a sharawng awng ai lam, shi a myit ra ai lam hte shawng anhte galaw na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai, Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai. Lahkawng hta she, anhte hte seng ai lam. Lahkawng hta she, anhte a kaning hte seng ai lam, anhte a kashu kasha hte seng ai lam, anhte a asak hkrung lam hte seng ai lam, anhte a nga hkra hte seng ai lam, anhte a myu sha hte seng ai lam, anhte a mungdan hte seng ai lam, ndai lam ni hpe daw lahkawng hta she anhte gaw galoi mung myit ra ai lam hpe, ndai mungga ni hta sharin la lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan hku dinghku hta rai timung, nambat langai gaw anhte Karai Kasang hte seng ai lam hpe shawng galoi mung, anhte gaw ning shawng tawn nna, anhte a hku dinghku hta myit ra nga ai, galaw ra nga ai, ngu ai lam hpe n-gun jaw mayu ai re. Kalang lang anhte gaw Karai Kasang hte seng ai lam hpe gaw, nambat lahkawng de tawn kau nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a lakhak ai lam, myit ra ai lam, galaw ra ai lam, anhte hpang hkrat wa ai lam, dai ndai lam ni hta chyu sha myit nna, Karai Kasang hte seng ai lam hpe anhte gaw shingdu de dat kau nna, anhte dang di wa lu jang she, Karai Kasang kaw bai sa wa ai zawn re ai ni, anhte n byin lu jang she, Karai Kasang hta bai ap ai zawn re ai ni, dai ni anhte a hku dinghku ni hta law law myit chye nga ai. Ga mung ni hta rai timung, dai hku rai nga, tinang tinang myit shadang nna galaw nga, kalang lang gaw anhte Hkristan ngu ai, Karai Kasang a lam hpe n lu myit mat wa ai shaloi gaw, anhte a hku dinghku ni law law, ya nang kan jaw, na n chye ai, yawng langai hte langai tinang a bungli hte bungli rai nna galaw hkawm sa nga, rai nga. Anhte hpang de gaw, dinghku pyaw na lam hpe myit nna, ngwipyaw ai dinghku byin tai wa na matu, ra sharawng ai majaw, ngwipyaw ai Hkristan hku dinghku gawde la ai hpe n dum mat nna, ngwipyaw ai dinghku byin na matu shakut mat wa ai a majaw, dinghku ni hta e ja gawng hpaw lu mat wa ai rai timung, arawng aya lu mat wa ai rai timung, dinghku hta gaw hprat sum mat wa ai lam ni hkrai law mat wa ai lam ni rai nga ai re. Dai majaw dai hku n byin na matu, dai ni anhte Hkristan, ngwipyaw ai Hkristan hku dinghku hpe anhte gawde sa wa ai, lam hta e kaja wa na, anhte gaw Karai Kasang hta e de da ai hku ni hku rai nga ndai, galoi mung anhte gaw manu shadan nna, sa wa ra ai lam hpe n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a lam hta e anhte gaw shawng nna tsap ra ai lam hpe anhte hkam la ra ai hku rai nga ai. Mahte laika daw kaba 7, kaji 23 ngu 3, 27. Dai ni anhte Hkristan ngu hku hta e, galoi mung Karai Kasang a lam hpe myit shalawm ra ai lam, Karai Kasang a mungga matsun ai maren, anhte a hku hpe gawgap ra ai lam, ndai jungdaw ni hta law law nga ai e, grai law ai, dai hpa nan ndai jungdaw ni hpe, ga re, Mahte laika daw kaba 7 kaji 24, ndai gaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re, ndai ni ga nga na hkan galaw wa kadai mung, tinang a nta hpe dumhtung ntsa e gap da ai, hpaji rawng ai, nta jajaw ai wa hte bung nga ai. Madu Yesu Hkristu a ga hpe na nna, hkan galaw ai wa nga ai ngu ai gaw, hkan galaw na matu rai nga ai. Hkan nang hkan sa na matu. Dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mungga hpe n na yu shi ai, n chye ai nga gaw kadai mung n nga ai, nawng na ga sai e, yawng na ra sai. Dai lam ai hta, anhte gawng kya ai, chye ai mungga hpe hta tup anhte a hku dinghku asak hkrung lam hta, anhte n jai lam ai majaw, anhte gaw mungga manu hpe anhte a asak hkrung lam hte hku dinghku hta, anhte n lu hkrang shapraw ai lam rai nga ai. Dai majaw, Mahte laika hta tsun ai, ndai nye ga na nna, Madu Yesu Hkristu a ga hpe na nna, hkan galaw ai wa, hkan nang ai wa gaw, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gawgap ai, hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang hta gawgap da ai mungga hte hpring ai, hku dinghku gaw, lunghkrung ntsa hta e gap ai nta hte bung ai. Dai gaw, hka tung wa timung, laru adawt wa timung, n nga ai, n galau mat ai hte. Hpa majaw, dai lunghkrung hta ngang nga, rai nga ai re majaw gaw, dai gaw ring nga lu ai. Madu Yesu Hkristu rawng nga ai majaw, Yesu Hkristu gaw dai nta hta e shanu nga ai majaw, dai kaw rau rai nga ai majaw, sape ni di hpang nna Galile lam rap wa shaloi, laru grai jak wa, Yesu Hkristu hpe jasu nna, Yesu Hkristu daru kau ai shaloi, laru dai ni zin mat wa. Dai majaw, hka ni dai gaw hka leng kata gaw n dut mat wa ai sha, hka leng kata zin mat wa ai. Anhte a hku dinghku hta, Madu Yesu Hkristu a ga, Yesu Hkristu hta e gawgap ai lam gaw, ngang kang ai, grin ai lam hpe jaw ya ai, ngu ai lam re. Shakawn Kungdawn 127 hta, Yehowa dai nta hpe gap da yang, nta gap ai ni kaman sha galaw kau na re. Yehowa dai mare hpe n sin yang, nta sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Re, 127 kaji 1 gaw. Yehowa Karai Kasang hta, Karai Kasang n bau sin yang, Karai Kasang a atsam n lawm yang, Karai Kasang a hpung shingkang n lawm ai asak hkrung lam, hku dinghku, mare hkungga gaw hpa manu n nga ai. Dai majaw, gap da ai ni kaman sha gap kau na re, man sha galaw kau na re. Masha nau nau gade atsawm hkra galaw da ai nta rai timung, atsam nna, masha nau nau hkrit hpa chye ai, dai gaw matse lagye ni hte shanu ai, hte rawng mat ai, matse lagye ni hkum kaja ni rawng mat sai, shara gaw hten nna za na gaw, grai loi mat wa ai. Shakawn Kungdawn 138 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ai. Shi a lam hta hkan nang ai, hkrit hkungga, shi a lam hta hkan nang ai. Karai Kasang hpe ning shawng tawn ai, shi hta kamsham ai hte, asak hkrung lam hpe baw kau ai, kun dinghku a shawng lam hta ap da nna sa wa ai, ndai lam gaw, a lu ai, BTC ni gaw shaman chyeju lu ai, shaman chyeju lu ai. Shakawn Kungdawn 125. Yehowa hpe shamyet shanat ai gaw n shamu nga ai Ziun mung zawn rai nga ai, dai gaw htani htana nga nga ai, n shamu ai Ziun mung zawn gring nga ai, galoi mung gring nga ai. N hten mat ai, n kanga mat ai, Yehowa hta shamyet shanat nga ai gaw, n shamu ai Ziun mung zawn rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta tsun da. Dai ni anhte a kun dinghku ni, Karai Kasang hta baw kau ai, Karai Kasang hta shamyet ai, Madu Yesu Hkristu hpe up hpang shangun ai hte, kun dinghku a shawng lam hpe sa wa ai lam mahkra gaw, n shamu ai Ziun mung zawn galoi mung grin nga ai. Dai majaw Karai Kasang hta n shamu ai Ziun mung zawn rai nga ai. Anhte Abraham a lam hpe anhte yawng chye ai. Abraham hpe shi a dinghku hpe anhte chye ai. Karai Kasang a ga hta madat mara nga ai, kamsham ai hte shi dinghpring ai lam hpe lu la ai. Shi a makamsham a magam bungli hta Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu nna shi hpe sawn la ai wa rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang shi hpe tsun ai hte maren shi galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi a kun dinghku hpe shagrin da, ngang grin shangun ai. Isak hpe shaman yang, Abraham hpe Karai Kasang shaman ai shaloi, panglai na zaibru zawn, lamu na shagan zawn, law hpang shangun na, mungdan jaw na, amyu kaba shatai na, ngu ai, ndai lam masum hte Abraham hpe Karai Kasang gaw wora mare kaw na shaga shadaw la ai. Ndai hpe Abraham kamsham ai hte shawng nna, dai Karai Kasang shi hpe jaw da ai ga sadi hpe kamsham ai. Dai majaw, shi a Karai Kasang law htam shangun na nga ai rai timung, shi a kun dinghku hta kashu kasha n jahprat. Rai timung, Samari Isak hpe shaprat na hpaw hpang lu na, Karai Kasang mana maka amyu kaba shatai na nga, Abraham a kun dinghku hta Isak langai sha, zaibru jang zawn shagan zawn law htam shangun na nga ai. Rai langai sha la ai. Ndai Isak langai sha rai timung, Karai Kasang a ga shaka hta, Karai Kasang a ga sadi hta, rin na re ai majaw gaw, Ziun hpung zawn ngang rin ai. Dai majaw Isak langai sha rai timung, law hta mung a shangun ai. Isak langai sha rai timung, ngang rin shangun ai. Isak langai kaw na sha rai timung, amyu kaba tai wa shangun ai. Dai majaw, dai ni anhte a kunning hku ni hpe ngang hkang shangun ai, rin shangun ai, anhte gaw gap ai hte maren, ngang rin nga lu na lam hpe jaw ya ai Karai Kasang rai nga ai hpe, dai ni anhte a kunning hku hta galoi mung anhte ningshawng tawn nga nga ai, ngu ai lam hpe jawm tawn nga ai hku ni re. Lanang anhte Karai Kasang hpe ningshawng tawn nga re hte timung, n lu tawn kau ai, n lu tawn kau ai ni mung ging chye ai, ging na re. Dai majaw, kaning rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shingkang shakang ya lu ai wa re, ngang rin shangun ai wa re, ngu ai hta, anhte a kunning hku hte ngang rin ai kunning hku tai lu na matu, Karai Kasang hta e manu dan ai hte, chyeju hpring ai kunning hku tai lu na matu, anhte shi hta galoi mung kamhpa manoi manam ra nga ai, shi a mungga hta anhte gawde ra nga ai, ngu ai lam hpe gun jaw pru ai re. Hpawng ngu na hta e, anhte Karai Kasang hte mara hku kanawn mazum hkai ai. Karai Kasang hpe tawn hkrit tawn ai. Mahte laika daw kaba 14:13 hta, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hte hkawm sa mu, shaloi dai nlang anhte hpe hkap lu na re. Dai ni anhte kunning hku hta ra ai lam hpe taw ai, kunning hku ngu ai hte gawgap sa wa ai ten hta e, anhte galaw ra ai lam, myit ra ai lam ni grai law ai, dai ni yawng hta e, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe, Karai Kasang hte ai, kunning hku tai ra ai lam re. Karai Kasang hte matut hkai ai lam hta Karai Kasang hpe tawn hkrit tawn ai ngu ai re. Yawng hta Karai Kasang hpe ahkyak madung shatai ai ni mung rai sum sai hte, ndai hku na anhte myit wa, kunning hku hpe Karai Kasang hpe galoi mung wa, mahkra shawng kaw e tawn ra ai re. Mahkra Karai Kasang hpe shawng kaw tawn ai a marang e, ndai lam hpe anhte hkam la lu na, ndai lam. Shaloi dai nlang anhte hpe hkap tawn na re. Lanang anhte gaw, anhte a ra ai lam hta e rai mat, lanang anhte ndai shara gaw, anhte a kashu kasha ni rai mat na. Anhte a kashu kasha ni rai mat na. Anhte a ja gumhpraw ni rai mat na. Kunning hku hta anhte num wa ni a hku, kashu kasha, kashu kasha hku, Karai Kasang a matu myit da lam hta, kashu kasha a matu myit da lam hta, grau law, grau law chye lu na, grau tsaw mat wa le. Amun ma mi rai mung, tinang a kasha a matu shawng rai sai, tinang a myit myit ra ai, myit ra ai. nna kashu kasha ni a matu byin ra ai. Rai timung, Karai Kasang a lam hpe sharawng, ndai hpe shawng byin na lam, dai gaw ndai jaw hpyi sa hpe, ndai hpe lam tawn ra lam hpe, da, ja gumhpraw lu jang she, anu adan hpang na mung ja gumhpraw lu jang hpe rai nga gaw, hpung de tsap na mung, myi man lu na matu mung ja gumhpraw lu jang hpe rai nga gaw, Karai Kasang kaw sit na matu mung ja gumhpraw lu jang hpe rai nga gaw, ja gumhpraw, ja gumhpraw. Dai gaw anhte nga na wa hte maga hpung ni? Magam hpung ni rai, magam hpung ni she grau hta. Kaga hta magam hpung ni she grau, kaga hta manaw manam she grau. Shakawn Kungdawn 112. Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi hte la laga hta e awng nga ai wa gaw a nga ai. Shi a matu nna lamu ga hta e kaba wa na ra ai. Myit malap ai ni a aru arat shaman ai lu la na hku ai. Aja sumla shi a lata e anga nga ai rai nna, shi a dinghpring ai gaw gam hpa a hkrit nga ai. Karai Kasang hpe jawm tari kawt tawn na, anhte a hpung hku hpe gawgap sa wa shi bai la. Dai shi bai, ndai chyeju ni, ndai lam ni hta e anhte hkam la lu na re. Shi a matu mara ni lamu ga hta kaba wa na re. Karai Kasang htum ai kashu kasha ni re gaw, anhte gade mi pru timung, anhte gade wa mi shakut dum timung, Karai Kasang htum ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang myit la ai. Dai majaw, hpang ni gaw madu tsun ai, anhte gaw nga lu wa jang, myit pru wa e. Kashu kasha, yu mu kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ai shaman chyeju re ai gaw nga nga ai rai timung, nga ngai jat wa hte, ngai myit rai bau jat na matu, grai hpung ni kaba, lit ni dum, shaman chyeju wa, lit tai wa, hpang ni gaw daru tsun ai ga, Hpya lating, pyi hta de ta ni de hpe, di kachyam wa wa, ကျွန်တော်တို့ ဖောက်ယူတာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဖောက်တာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင် ဖောက်ပေးတာ။ သူကျွေးမှာမဟုတ်ဘူး။ Hpang ni gaw dai hku hkam la ai. Anhte mung, dai hku hkam la ra ai, Karai Kasang shi shaman ya kashu kasha ni, shi myit na, shi myit na majaw rai nga, anhte shinggyim masha gaw, masha hkawhkam hpe e, lu madu timung, myit masin hpe gaw, dan lu madu ai. Anhte myit masin hpe madu gaw, Karai Kasang hte rai nga, Karai Kasang hte rai nga. Dai majaw, shi a asak hkrung lam hte, shi a shawng lam, Karai Kasang hta mahkra nga chyeju re. Dai ni anhte kanu kawa ni, anhte a hpung hku hta, anhte a kashu kasha ni hpe mung anhte gaw, Karai Kasang a mungga hta, shi hta ap da nna, shi hpe ningshawng tawn nna, shi hta anhte bau maga ai, shi hpe ningshawng tawn nna, shi jaw ai magam bungli hta anhte galaw ai, dai hku na, dai ni anhte a Hkristan hpung dinghku hta sa wa ra ai lam rai nga ai. Shaloi, dai kashu kasha ni, lamu ga hta e lu kaba wa na re, lu kaba wa na. Karai Kasang n lawm ai lu kaba wa gaw, n grin ai. Karai Kasang lawm ai lu kaba wa ai. Ndai hpe dai ni anhte grai shadan ra ai rai nga. Bai na, aja sumla shi a nta e anga nga ai rai nna, shi a dinghpring ai gaw gam hpa a hkrit nga ai. Aja sutgan, shi a nta e anga nga. Ndai hpe myit dum ai shaloi gaw, hku hku ai hte myihtoi Elisha a prat na, gaida yan mu lam hpe myit dum ai. Myihtoi Elisha a prat hta hku wa kaba wa ai shaloi, gaida yan mu hta e, muk kabaw sha na matu, dai kalak ni kabaw sha na, namman hte muk shadum sha nga sai. Dai shaloi myihtoi Elisha gaw, sa wa na dai muk shadum, muk kabaw jaw na matu sa hpyi shaloi, gaida yan mu, ya, anu, sha na n lu sai. Ndai mung shadum ten laman ndai kalang kaw sha na sha nga sai, ndai sha na an mung si wa sa ngu ai. Rai timung, nang Madu kasa wa hpyi ai re majaw gaw, nang hpe jaw na re, ngu nna jaw sha. Jaw sha kau ai shaloi, shan gaw n lu sha masai, rai timung, shan gaw mung shadum hpung hte nangman tau wa ai, shana de wa hpawk yu shaloi, kalang mi kabaw sha na mung shadum hte nangman rawng nga na ai. Dai sha na ya gaw ma masai, sha na masai, ngu na nga ma, hpang jahpawt sha de na bai wa hpawk yu shaloi, bai rawng nga. Ndai gaw hku hku ai, hku hku ai lawt ai ten du hkra, dai hku rawng nga ai. Ya ndai mungga hta hti yu shaloi mung, aja sutgan, shi a nta e anga nga ai rai nna, shi a dinghpring ai gaw hkam hpa hpring nga ai. Anga nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte Hkristan ni hta rai manu shadan ra ai. Dai ni anhte a dinghku ni hta rai manu shadan ra lam tsun mayu re, nga nga ai, ngu ai gaw, galoi mung n taw ai. Nga nga ai ngu ai gaw, taw mat ai n re, tam yang sha naw amu nga ai, alu nga ai, anga nga ai, ndai hpe anhte manu shadan nga ra ai. Kalang anhte Hkristan asak hkrung lam hta, Hkristan hpung dinghku hta e, anhte rai law htam ai sutgan, aja sutgan hpe anhte myit mada ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai hte shi a myit ra ai lam hta hkawm ai ni a ntsa, shi gaw alawng alang tawn da ai nga, nga na gaw tsun ai. Rai timung, galoi mung anga nga ai, nga ai hpe, dai ni anhte manu shadan la ra lam rai nga ai. Shi a dinghpring ai gaw hkam hpa hpring nga ai. Dinghpring ai lam gaw, shi kaw htum mat ai n rai. Dai dinghpring ai lam gaw, manu dan mat ai n rai. Dai dinghpring ai lam gaw, galoi mung, Karai Kasang a man hta shi a matu kamhpa shara rin nga shangun ai lam hpe jaw ya ai, ngu ai lam hpe, ndai mungga kaw e tsun da ai re, ndai mungga hta e sharin da ai. Dai majaw, dai ni anhte a Karai Kasang hpe chyawm mari kasa ngu nna, anhte kamsham ai lam mahkra, mahkra hta ndai de ra ai lam hpe, ndai Karai Kasang kaw na she anhte hpe jaw ya na rai nga ai hpe, anhte gaw galoi mung myit mada let, kamsham let, shi a mungga hte shi a yawng rawng ai lam hta, anhte asak hkrung ra nga ga ai, anhte hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe tsun lu ai re. Yesu hpe ma-ap ai hpung hta e, dai hpung daw hpe, Yawhan laika daw kaba 15, kaji 5 kaw na 7. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw nhpung ahkying ni rai nga myit dai. Ngai hta loi nga nna, ngai mung dai wa hta loi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai, kaning rai nme law, ngai hte ga jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ngai hta n chyu n ngoi ai wa gaw, nhpung ahkying hte zawn kabai kau ai hkrum nna, kraw mat wa ai hte, masha ni e magawn la nhtawm, wan hta kabai bang nna, hku kraw mat ai kaw du wa ai. Nanhte ngai hta ngoi nga nna, nye ga mung nanhte hta ngoi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte madat ya na ra ai. Yesu Hkristu hpe ka tawn ai dinghku, dai ni anhte a dinghku ni, Hkristan dinghku nga ai hte maren Yesu Hkristu hpe galoi mung anhte gaw ka-ang kaw tawn da ra ai. Yesu Hkristu hpe ka-ang kaw tawn ai ngu gaw, tinang tinggyeng myit, dinghku kata hta mung, tinggyeng myit maga de, tinang hpe ra ai maga de n rai na matu, Yesu hpe ka-ang kaw tawn ai yawng gaw, ta masha ni yawng gaw, Yesu Hkristu hta Yesu Hkristu hta chyu chyum nna, ahkying hkum byin ai lam hpe lu la na matu rai nga ai. Kanu kawa, hpung ahkyak ai, kashu kasha ni gaw kanu kawa hpe mung ningshawng tawn ra ai. Rai timung, anhte kanu kawa ni mung, nga ni Yesu hpe n mu mat hkra, ningshawng shara kaw la mat na matu n chye ai. Anhte kanu kawa ni, ma ni hpe Yesu Hkristu hta chyu chyum ai lam madun lu na matu, anhte kanu kawa ni mung, ma ni Yesu hpe mu lu na lam hta, anhte kanu kawa ni nan Yesu hta noi ai, Yesu hta jung ai asak hkrung lam hpe, hkrun dinghku hta madun dan ra ai. Kalang nang gaw anhte hkrun dinghku hta byin chye ye, anhte kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni hpe Yesu hpe n mu mat hkra, dinghku gaw kawa, ana shin, byin chye ai. Kalang nang gaw kanu, ana shin, kanu hta n rai yang gaw hpa mung n ngut ai, dai zawn re ai ni byin chye ai. Kalang jinghku jingyu ni, dinghku kata gaw shara n lu ai, shara n lu ai. Hpa majaw, Yesu hpe kam kaw n tawn ai shaloi, ndai kam gaw Yesu na shara kaw n rai n nga ai shaloi, yak wa ai lam. Yesu hpe ndai kaw tawn ai shaloi, yawng ndai kaw wa majaw ai re majaw gaw, yawng gaw, yawng a matu gaw shara nga ai, yawng a matu gaw ngwi pyaw ai lam hpe dai kaw jaw ya ai. Dai gaw, kam kaw nga yang she, yawng gaw, Yesu hta jung noi ai, jung noi ai asak hkrung lam hpe lu la na, dai hpe Yesu Hkristu gaw tsun da ai. Dai majaw ngai gaw sari lu re ai. Dai ni anhte yawng gaw lakung mali ni hkrai rai nga ai. Dai lakung mali ni yawng gaw Yesu Hkristu hta noi ai lam hpe hkam la ra ai. Yesu Hkristu hta n jung noi ai ni gaw shi hte hka mat wa ai. Shi hte hka mat wa jang, hpa mung n galaw lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, Dat mara le. Oh, la mai, la mai.